Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selâm aleyküm, sayğılı cemaat-ı müslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Biz keçken vaazımızda peyğamberlerniñ dereceleri aqqında bir qaç laf aytqan edik. Men hatırlatam ki, bizler musulmanlar olaraq iman esaslarından biri olğan peyğamberlerge iman içinde bütün peyğamberlerge inanamız, olar peyğamberler olaraq episi bizler içün teñdir, Quran-ı Kerimde adları keçken bütün peyğamberlerge aynı şekilde iman etemiz, episine iman etemiz, iç birini başqasından ayırmaymız, yani bazılarına inanamız, bazılarına inanmaymız degen şey bizde yoq, episine inanamız, bu farzdır, boyun borcumuzdır ve buna inanmamaq dinden çıqarğan bir meseledir. Amma aqlıñızda olsa, biz aytqan edik ki, peyğamberlerniñ dereceleri farqlıdır. Ve eñ büyük peyğamber, eñ soñ peyğamber ve bizim peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allahnıñ eñ sevgili yaratığı, eñ sevgili quludır. Peyğamberimiz alemlerge rahmet olaraq keldi, elbet, ve onıñ missiyası, onıñ peyğamberligi eñ ağır ve eñ meşaqatlı, eñ büyük neticeler bergen bir davet olğan. Ondan soñra Quran-ı Kerimde ulül-azm, yani çoq meşaqatlarğa qatlanğanlar, büyük azimkârlıq köstergenler, yani çoq şeylerge dayanğan, çoq şeylerni başlarından keçirgen peyğamberler bar. Bular ayet-i kerimede beş peyğamber olaraq añıla. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemden ğayrı, mında daa dört tane peyğamber kire, bular, Nuh aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, Musa ve İsa aleyhimasselam. Bundan soñra qalğan bütün peyğamberler kele ve biz aytqan edik ki, olar ekige ayırıla, Rusul, yani Allahnıñ elçileri, şeriatnen ya da kitapnen kelgen peyğamberler, bir de Nebiy, Olarnıñ daa da bir qısımı, demek ki, Allahnen, Allahtan vahiy alğan, insanlarnı doğru yolğa alıp barğan kimseler demektir. Nebiyler, yani peyğamberler, güzel haber, müjdeleyici haberler ya da uyarıcı, tenbileyici haberler ketirgen peyğamberler manasına kele. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, bütün bu peyğamberler, olarnıñ belli bir hususiyeti bar. Bu hususiyet odur ki, er bir peyğamber özüniñ peyğamber olğanını tasdiq etmek içün, peyğamber olğanını köstermek içün Allahnıñ yardımınen mücizeler köstergenler. Yani er bir peyğamber belli bir sayıda, belli bir büyüklikte mücizeler köstergen edi. Bizim tilimizde, qırımtatar tilinde mücize degende, biz böyle pek acayip olğan er şeyge aytamız onı. Yani er şeyge mücize ayta bilemiz, amma din noqtai nazarından mücize ancaq peyğamberlerde olğan fevqulâde, yani sıradan tışı olğan adiselerdir demek, sayğılı cemaat. Sadece peyğamberlerde ola. Mücize sözüniñ tamırında da aceze tamırı kele, yani aciz qaldırğan, başqa insanların yapamağanları şey manasına kele. Başqa insanlar yapamay, peyğamberler mücizelerini köstereler ve ona köre er kes añlay ki, kerçekten bu Adiy, sıradan bir adam degil. Allah saylağan, Allahnıñ küç bergen, Allahnıñ mücize köstergen, yollağan bir kişidir dep soñra añlaylar, mücize köstergenden soñra. Demek ki, mücize insannı aciz qaldırğan, insanlar yapamağanı, tabiat üstü acayip şeyler, vaqialar ve Allahnıñ qoyğan qanunlarından, qanunlar sıñırından çıqqan bir şey demek. Yani, meselâ, Allahu Teala qanunlar qoydı, o qanunlarğa köre er şey bu dünyada çalışa. Amma Allahu Teala o qanunlarnı küçsüz qaldırsa, o qanun çalışmasa, demek, buna biz mücize de aytıp olurmız. Amma peyğamberlerge biz mücize aytamız. Ne içün? Çünki peyğamberlerniñ köstergen mücizeleri daa büyüktir ve daa da böyle aman közge çarpqan maiyettedir. Meselâ, Allahu Taalânıñ qoyğan qanunlarını alsaq, Allahu Taalâ öyle yarattı ki, yüksek sıcaq olsa, bir ateş yansa, elbette ki, o yaqa şeylerni, er bir şeyni yaqa, meselâ. Meselâ, demirden bir pıçaq ya da bir qılıç eger yasalsa, yasalğan olsa ve onı yahşı etip keskin etseler, O, er şeyni kese, meselâ. Bunıñ kibi Allahu Taalânıñ qoyğan tabiatta qanunlar bar ve biz olarğa özümiz şaat olamız. Amma mücize degenimizde bu qanunlarnıñ çalışmay qalması demektir. Meselâ, biz bilemiz, İbraim aleyhisselâmnı ateşke fırlattılar, taşladılar, yaqtılar, oba-oba odunlar ketirip yaqqanlar, o qadar Ateş alevli edi ki, pek sıcaq edi, er şey yanacaq edi. İbraim aleyhisselamnı içine taşlağanlar, amma İbraim selam, İbraim aleyhisselam içün bu ateş serinlik ve selâmetlik oldı, Quran-ı Kerimde buyurılğanı kibi. Bu bir mücizedir, elbet. Ya da, meselâ, biz bilemiz, pıçaq kese degenimiz kibi, amma Allahu Teala İbrahim aleyhisselam Allahnıñ emrinen öz oğlu İsmail aleyhisselamnı qurban etecekti, Allahu Teala Kesme, dedi pıçaqqa ve pıçaq kesmedi. Ne qadar tırışsa da, en kesip olamadı, çalıp olamadı öz oğlunı qurban olaraq, çünki Alla bunı istemey edi. Onıñ yerine bir qoçqar yolladı ve kene de o qoçqar qurban etildi. Demek ki, bu da bir mücizedir. Bunıñ kibi mücizeler Allahnıñ qoyğan qanunlarından birer istisnadır ve aman közge çarpa, çünki er kes añlay ki, bu normal bir vaziyet degil, bu bir mücizedir. Bunen beraber tabiat qanunlarından istisna olmaqnen beraber mücizelerge em de keçmişten ve kelecekten bir kimse bilmegen haberlerni bildirmek ya da çoq insanlarnıñ bilmegeni şeylerni bildirmek ola, ğayıptan bir şeyler bildirmek ola. Meselâ, biz cennet ve ceennem ne olğanını bilmeymiz, anda bir kimse barıp kelmedi, amma Peyğamberimiz onıñ aqqında tarif etti, añlattı, çünki Allahu Teala oña kösterdi bularnı. Bu da bir mücizedir, elbet, ve ilmiy aqiqatlar bar. Biz bilemiz, mına Quran-ı Kerimde ilmiy degen ayetler bar. Peyğamberimiz vaqtında olar bilinmey edi, amma künümizde ilim, tehnologiya inkişaf etkenden soñ biz añlaymız ki, Quran-ı Kerimde mücizeviy şekilde 14 asır evel bunıñ aqqında aytıldı. Bu da Peyğamberimizniñ mücizesidir, elbet. Ve aytqanımız kibi, mücize aslında er bir Böyle sıradan tış areketke aytılmay, dinde onıñ hususiy manası bar, peyğamberlerniñ köstergenleri mücizelerge aytıla. Bundan ğayrı, meselâ, başqa insanlarnıñ yapqan mücizelerine başqa sözler qullanıla. Meselâ, Allahqa yaqın, Allahqa, Allahnıñ dostları olğan ya da salih kimselerniñ köstergen mücizelerge velâyet ya da keramet deyler. Meselâ, Türlü dinsiz adamlarnıñ köstergen böyle mücizelerine, olarnen bir mücize olıp keçse, olarğa dinde mücize aytmaylar, olarğa aytalar istidrac meselâ. Türlü terminler qullanıla. Mücize sadece peyğamberler içün aytıla. Quran-ı Kerimde peyğamberlerniñ mücizeleri aqqında laf yürsetilgende em de başqa sözler de qullana. Meselâ, ayet sözü qullanıla. Yani Quran-ı Kerimdeki ayetler, bu ayet sözü, aslında mücize manasında ve Quran-ı Kerimniñ er bir satırı, er bir ayeti, er bir cümlesi aslında birer mücize olğanı içün Quran-ı Kerimniñ ayetlerini ayet dep aytıldı. Bundan ğayrı beyyine, yani açıq-aydın kösterilgen bir mücize manasında ve burhan, Yani delil olğan bir mücize sözleri qullanıla. Mücizege kelgende mücize nedir? Yani peyğamberlerniñ köstergen mücizeleri nedir degenimizde, onıñ maiyeti budır. Bu, eñ evelâ, peyğamberlerniñ yapqan özünden, öz-özüne yapqan şeyleri degil. Bu, Allahu Taalânıñ yaratqanı bir şeydir. Allahnıñ fiilidir. Yani biz bilemiz, bizim inançımızğa köre, Bu dünyada er şey Allah Teala tarafından yapıla. Zaten Quran-ı Kerimde Allahu Teala buyura ki, Biz sizni ve siziñ areketleriñizni yarattıq, dey Allahu Teala, ve yaratamız, elbet. Yani Allahu Teala yarata dep buyura. Ve oña köre de peyğamberlerniñ mücizeleri de peyğamberlerniñ isteklerinen ola. Çoqusı, elbet. Amma Allahnıñ yaratqanı Allahnıñ fiilidir, elbet. Ve mücizeler ancaq peyğamberlerde körüne, tabiat qanunlarına ters kele, istisna ola ve peyğamberlerniñ, aytqanımız kibi, istesinen olması kerek. Yani, meselâ, böyle bir husus bar, mücize, mücize olması içün peyğamber isteginen olğanda istegen şeyi yerine kelmesi kerek. Meselâ, peyğamber aytsa, işte, bir terek canlansın dese, onıñ yerine, meselâ, taş, taşlar böyle, taştan dağ olmaz kibi, bunıñ kibi şeyler. Yani peyğamberimiz ya da peyğamber bir şey istedimi, o yerine kelgende buna biz mücize aytamız. Çünki biz bilemiz ki, bu istidrac degenimiz mücizeler qısmına kire. Yalancı peyğamberler çıqqan edi, olarnıñ arasından Museylemetul Kezzab, Demek ki, yalancı Museyleme degen bir zat çıqtı. O özüne men peyğamberim degen edi ve çoq fitne çıqarğan edi, elbet. Ve bu fitne esnasında o, mücizeler yapmağa tırışa edi. Ve oña, demek, insanlar kele edi, sen peyğambersiñ, bizim dualarımıznı yerine ketir, dey ediler. Meselâ, bir adamnıñ bir közü köre edi, bir közü körmey edi. O keldi, Ey, Museyleme, közümni sağalt, dedi. Yani sağ olsun, körsün közüm, dedi. Ve o bir dua etti, yalandan işte közüne tükürdi ve ondan soñra ekinci közü de kör oldı. Yani istegen şeyi degil de, tam tersi oldı. Peyğamberlerde asıl da böyle şeyler olmaz. Peyğamberler istegeni şekilde mücizeleri kerçekleşe. Şimdi, sayğılı cemaat-ı müslimin, Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, ve onıñ mücizeleri aqqında bir qaç söz aytmağa ister edim. Eñ evelâ, men hatırlatam, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa, sallallahu aleyhi ve sellem, soñ peyğamberdir, peyğamberlerniñ soñkisidir, ondan soñra vahiy bitti, artıq başqa peyğamberlik maqamı yoqtır. Ve oña köre şu Museyleme Kezzap ve başqaları da episi yalancı peyğamber olğanını biz epimiz aytamız, elbet. Quran-ı Kerim bunı tasdiq ete. Ahzab suresiniñ qırqıncı ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz Allahu Teala böyle buyura, Ma kâne Muhammedun eba ahadim min ricalikum. Muhammed sizden, sizlerden, adamlarıñızdan birisiniñ babası degildir. Velâkin Rasûlallah, ancaq o, Allahnıñ elçisidir, Resulıdır, ve hâtemen nebiyyin, ve peyğamberlerniñ müürüdir, soñkisidir. Ve kânallâhu bi kulli şeyin alîmâ, ve Allah, elbette, er şeyni bile. Peyğamberimiz soñ peyğamber olğanı içün onıñ ketirgeni din Tekmillengen bir dindir. Bütün peyğamberler ketirgen dinlerniñ güzellikleri bizim dinimizde toplanğan ve Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz bunıñ aqqında bizge buyura, Maide suresiniñ üçünci ayet-i kerimesinde, Estaizu billah, böyle buyura, El-yevme ekmeltu lekum dinukum, dinakum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul islame dina. Bugün, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde, sizler içün diniñizni tekmilledim, tamamladım, ve sizlerge nimetimni tamamladım ve sizler içün İslâmdan din olaraq razı oldım, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde ve buna köre de biz bunıñ Peyğamberniñ dinniñ tekmil ve tam şeklini ketirgenini añlaymız. Bundan soñra, demek ki, artıq başqa peyğamberlerge asıl da ihtiyac qalmadı, çünki din tekmil oldı. Quran-ı Kerimde buyurılğanı üzre, bizler, Peyğamberimizniñ ümmeti eñ hayırlı ümmettir. Ve buna köre de Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellemniñ de biz eñ üstün ve hayırlı yaratıq olğanını, eñ hayırlı insan olğanını añlaymız. Ali İmran suresiniñ 110-ncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Kuntum hayra ummetin uhricet linnas. Siz, insanlar içün çıqarılğan eñ hayırlı ümmetsiñiz. Eñ hayırlı, Peyğamberniñ peşinden ketken insanlar cemaatsıñız. Te'muruna bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. Siz yahşılıqnı emir etesiñiz, yayasıñız ve yamanlıqnı toqtatasıñız, yasaq etesiñiz. Ve tu'minuna billah ve Allahqa kesen-kes iman etesiñiz, dep Quran-ı Kerimde Yüce Allah bizim ümmetimiz aqqında buyura. Ve Bilgenimiz kibi, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bütün insaniyetke, bütün insanlarğa ahır zamanğa qadar, qıyametke qadar yollanıldı ve bunıñ aqqında da Quran-ı Kerimde bizge buyurıla. Sebe suresiniñ 28-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle dey, Estaizu billah, Ve ma erselnâke illâ kâffeten linnâs. Biz seni ancaq bütün insanlar içün yolladıq. Bütün insanlarğa, bir halqqa içün degil. Beşîra ve nezîra, müjdeleyici ve tenbileyici peyğamber olaraq. Velâkinne ekserennâsi lâ ya'lemûn. Ancaq insanlarnıñ çoqusı bunı bilmeyler ve añlamaylar. İşte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem eñ soñ, eñ büyük peyğamber olaraq da büyük mücizeler kösterdi. Ve alimlerimiz Peyğamberimizniñ mücizelerini añlatqanda olarnı üç qısımğa böleler. Deyler ki, Peyğamberimizniñ mücizelerini üçke bölmek mümkün. Birincisi, bu maneviy ya da aqliy degen mücize, yani aqıl saibi insanlarğa muracaat etken mücize, bu da Quran-ı Kerimdir. Çünki Quran-ı Kerim insanlarnıñ aqılına, insanlarğa muracaat ete, tüşüniñiz dep ayta. Ve buna köre de, elbet, Bu Peyğamberimizniñ, Quran-ı Kerim, yani Peyğamberimizniñ büyük bir mücizesi ve eñ büyük mücizesidir. Ne içün? Çünki başqa peyğamberlerge kelgen mücizeler ve Peyğamberimiz köstergen mücizeler o halq içün, o arada olğan halqı içün, o zaman içün kelgen mücizelerdir, kösterilgen mücizeler. Amma Quran-ı Kerim Ahır zamanğa qadar, qıyametke qadar saqlanıp qalacaq, yani Allahu Teala söz bergeni kibi Quran-ı Kerimde, Qurannı qorçalacaq ahiret kününe qadar, qıyametke qadar ve ona köre Peyğamberimizniñ bu mücizesi, demek ki, em künümizde, em kelecekte mücize olmasını devam etecek, başqa mücizelerden farqlı olaraq. Ekinci qısım mücizeler aqqında aytmadan evel, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ bir hadisini aytıp keçmege ister edim men. Muttafaqun aleyh, yani Buharide ve Müslimde keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı: Ma minel enbiyai min nebiyyin illa qad u'tiya min ayat. Yani er bir peyğamberge, öyle peyğamber yoq ki, Allahu Teala oña mücizeler bermesin, ayetler, yani onıñ peyğamberligini köstergen mücizeler bermesin. Ma misluhu amana aleyhil başar. Ve demek ki, öyle mücizeler bereydi ki, insanlar bunı körip aman inanıp olsun. Çünki öyle mücize olmaq kerek ki, insan añlamaq kerek. Demek ki, mında bir şaqa, bir illüziya, bir fokus, bir şey yoqtır. Ve mında aman hatırlatmağa ister edim, biz keçken vaazlarımızda bunı da aytqan edik. Peyğamberlerge mücizeler berilgende insanlarnıñ eñ güzel şekilde bu mücize olğanını añlaycaq şekilde mücize kele edi. Meselâ, alimlerimiz böyle eki dane misal bereler. Musa aleyhisselâm vaqtında faraon devrinde Mısırda, Yegipitte, pek böyle sihirbazlar, fokusnikler, illüzionistler çoq edi ve olar pek böyle acayip şeyler köstere edi. Ve ona köre Musa peyğamber kelgende firaunğa ve ona öz mücizelerini köstergende, o aytqan edi, Ne olğan, bizde de öyle soyları bar, çağırıñız eñ yahşı Böyle illüzionistlerni, olar da bunı köstersinler, yani sihirbazlar dep ayta ediler o vaqıt, büyücüler. Ve olar da keldiler, olar demek ki neden başladılar? Demek olar öz asalarını taşladılar yerge, asa bu ırğaq demek, ırğaq ya da insannıñ tayanğanı bir tayaq. Asalarını taşlağanlar ve sanki öyle yapqanlar, sanki yılan şeklinde olar oldular. Amma o köz boyama edi, aslında böyle bir şey yoq edi. Musa aleyhisselam asasını taşlağanda ise o kerçek yılanğa aylandı ve o bütün yılanlarnı aşap bitirdi. Ve bu illüzionistler Büyücüler añladılar ki, bu kerçek mücize, yani Allahu Teala olarnıñ añlayacağı şekilde mücize berdi Musa aleyhisselamğa. Ve olar episi secde etip, biz iman etemiz, dedi. Firaun soñra olarnı idam etti, yani öldürtti. Ne de olsa, olar iman ettiler, aman añladılar. Ve meselâ, deyler ki, İsa aleyhisselâm vaqtında meditsina, tıp bayağı yayılğan edi ve insanlar, demek, ağır-ağır hastalıqlardan endi şifa tapa ediler, çünki bayağı bilgili tabipler bar edi. Amma İsa aleyhisselâm öyle mücize köstere edi ki, iç bir tabip onı yapalmay edi. Meselâ, o vaqıtları şifası olmağan hastalıqlarnıñ yahşı yapa edi, tedaviyley edi, yani qalmay edi o hastalıq. Meselâ, bilgenimiz prokaza dayın hastalıq, o vaqıt onıñ çaresi yoq edi. İsa aleyhisselâm onı şifasını tapa edi, yani qalmay edi iz-eser ve atta İsa peyğamber artıq ölgen insanlarnı tirilte edi. Bunı asıl da iç bir tabip yapalmaz edi, iç bir medik yapalmaz edi ve oña köre de bu olarnıñ, o insanlarnıñ añlaycağı şekilde mücize keldi. Ve biz köremiz ki, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ devrinde araplar arasında Böyle til zenginligi yayılğan edi, til baylığı pek yayılğan edi. Allahu Teala arap tilini Quran enmesine azırlay edi, onı pek küçlü, pek zengin bir til alına ketirdi. Oqumağa, yazmağa bilgenler az edi. Bunen beraber araplarnıñ endi özüniñ yazıları bar edi ve buna baqmadan araplar arasında pek populâr, pek meşur edi. Şairler arasında böyle atışmalar, çıñ mane şeklinde bir-birinen yarışa ediler, kim daa yahşı şiir aytacaq. Ve er kes de anda kele edi, ve er kes böyle, o qadar şairler peyda oldı ki, olar pek böyle güzel, dülber laflar ayta edi. Ve atta biz bilgenimiz kibi tarihten, Kâbeniñ duvarına asa ediler. Eñ yahşı şiirlerni kim yazğan olsa, Kâbeniñ duvarına asa edi, öyle yarışlar keçe edi. Amma Quran-ı Kerim endirilgenden soñra, o vaqıtta yaşağan araplar añladılar ki, bu bir şiir degil. Bu daa da büyük bir şeydir. Ve oña köre, sadece Quran-ı Kerimni bir kere eşitken insanlar iman etip, musulman ola ediler. Bir kere Quran-ı Kerimni eşitkenden soñ. Çünki olar türlü-türlü çoq-çoq şiirler eşittiler, amma Quran-ı Kerim kibi teren manalı ve em qafiyesi bar, em de manası teren, em sözleri öyle aytıla ki, bu insan yapalmaz, dep tüşüne ediler. Ve kerçekten de öyle, çünki Quran-ı Kerimde buyurıla, Eger siz bunı peyğamber özü yazğan olsañız deseñiz, yani bu insandan bir şey deseñiz Quran-ı Kerimge, keliñiz bir sure yazıp ketiriñiz ya da bir ayet Qurandaki kibi ketiriñiz. Ve bir kimse ketirip olamadı. Ne qadar adamlar tırışsa da, künümizge qadar bunı yapıp olamadı iç bir kimse. Ona köre Quran-ı Kerimniñ Mücize oluşı em mana tarafından, em sözleri tarafından, em ilmiy meseleler olğanı aqqında, em manası tarafından, er taraftan Quran-ı Kerim büyük bir mücizedir, elbet. Bunen beraber eki daa çeşit bar Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ mücizeleri. Birincisi, bular em Quran-ı Kerimde keçe bazıları, bazıları hadislerde añlatıla bu mücizeler aqqında. Demek ki, ekincisi, daa doğrusı, bu hissiy, yani insanlarnıñ duyacağı, körecegi şeyler. Meselâ, İsra ve Mirac mücizesi, Peyğamberimizniñ bir gecede, demek ki, Medineden Qudus şeerine barması, anda peyğamberlerniñ ögünde mücizeviy şekilde imamlıq yapması, köklerge yükselmesi, Allahnen laf etmesi, türlü-türlü mücizeler körmesi ve saire. Meselâ, büyük mücizelerden birisi, Peyğamberimizniñ çoq insan, yüzlernen insan ögünde, belki biñlernen insan ögünde aynı ekige bölüp kene birleştirmesi. Yani bu büyük bir mücizedir, elbet. Çünki bazıları ayttılar, ya bu bir illüziya, sen bizge sadece böyle gipnoz yapqansıñ, aslında böyle bir şey yoq, dediler. Amma bir qaç aftadan soñra, bir qaç aydan soñra kervannen kelgen adamlar dediler, e, biz de kördik öyle bir şey, pek taaciplendik, dediler. Yani türlü-türlü uzaq yerlerden kelgen insanlar da bunı körgenler. Meselâ, Peyğamberimiznen Cansız şeylerniñ laf etmesi, taşlarnıñ, kütüklerniñ ve saire, Peyğamberniñ az aşnen çoq insanlarnı toyurması ya da içirmesi kibi çoq böyle şeyler bar. Ve bir de Peyğamberimizniñ haberiy mücizeleri bar. Haberiy mücizeler, yani keçmişten ve kelecekten haber bermek. Peyğamberimiz bir kimse bilmegeni şeylerni ayta edi Allahnıñ yardımınen. Yaudi alimleri kele edi, olardan bir kimse bilmey, olar Peyğamberimizge sual bere, Peyğamberimiz onı añlata. Ya da kelecekten haberler bar, yani Peyğamberimiz ayta, ya da Quran-ı Kerimde bir ayet kele, baqasıñ, bir qaç yıl keçe ve o kerçek ola. İşte böyle de mücizeler bar, amma kene de Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ eñ büyük mücizesi bu Quran-ı Kerimdir. Yüce Rabbimiz er birimizge Onıñ doğru yolunda olmağa, bütün iman esaslarına, şu cümleden peyğamberlerge inanmağa bizge nasip eylesin. İmannen yaşap, soñ nefesimizni imannen bermege, Allahnıñ razılığına yetmege, amanlıqta olmağa bizge ve yaqınlarımızğa nasip eylesin. Amin.